رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد رافق بنا خير خلقك جمع يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أصف الأصفياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك
السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء. السلام صلاة الله ما نهت كواكب على أحمد خير من راكب النجائب. باسم الحبائب فهذا سكر عطاف الركائب. صلاة الله ما لهت كواكب الله على أحمد خير من راكب النجائب. هذا هذه الصورة سكر عطاف الركائب. ألم ترها قد بدت خطاها وسالت من مدى بعيها سهائب وبالت للحبا طربا وهنا إلى تلك المعالم والملائم. صلاة الله ما لحت كواكب الله على أحمد خير من راكب النجائب. هذا هذه الصورة باسم الحبائب فهذا سكر عطاف الركائب. فدعجت بالسيما ولا تسوقها فقائد شوكها للهي داريب. فهم طربا كما إلا فإنك في طريق الهب كريم. صلاة الله ما لحت كواكب على أحمد خير من ركائب. هذا هذه الصورة باسم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله وسلم عليه. الحمد لله الذي هدانا بعبد المختار من دعانا. صلى الله عليه. إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى الله عليه. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع الصلاة وحبانا. صلى الله عليه. ما
المعالي كالأطهار معلن السر كالأسماء فهم سفن النجاة همانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام هماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين له بصدق ما هدى هادي المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لنا المهب إلا وأضحى واليا النشوانا صلى الله عليه أين المهبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا بيت عشوا وذهب رانا صلى الله عليه فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتهن تسأل ربها رضوانا صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع واغف الآذانا صلى الله عليه واصد إلى أوصاف طه المجتبى واهدر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور طه عبده من به في ذكره عظم به منانا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغضوا به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كانا صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عن ذا وكن يقظانا صلى الله عليه واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينكلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لي إلهي صانا صلى الله عليه طهره الله وما اختاره وما براك مثلي إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنسر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا القرآن يواهدنا لطريق الخير يؤدبنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن يواهدنا لطريق الخير يؤدبنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يواهدنا لطريق الخير يؤدبنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن يواهدنا لطريق الخير يؤدبنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا
dimaklumkan ketibaan yang berbahagia Al-Fadhil Kiai Tuan Haji Amin Nur Bakir daripada Jawa Timur, dikirimi oleh yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Samsul Arifin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, Allah ya Habib salam alaika, ya Rasul Allah salawatullah alaika, Allah ya Habib salam alaika, صاحب القدر المرافع فملا نور النواحي برسول الله عما كل الكون أجمع الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. PH Surau Dawud Hidayah mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Al-Fadhil Kiai Tuan Haji Aminullah Bakir yang datang dari jauh yaitu Jawa Timur, yang mana akan menalikan pengajian kitab Fathul Mu'in. Dirinya oleh sahabat beliau yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Samsul Arifin Abu yang akan mengisi sesi soal jawab pada malam ini. Saya dimaklumkan apa-apa santri-santri ataupun para hadirin dan hadirat yang berada di bawah dijemput untuk naik memenuhi ruang solat insyaAllah. Ya. Dari majlis merakamkan banyak terima kasih kepada kumpulan qasidah atas persembahan tadi, di mana kumpulan qasidah ini dari Saudatul Ridwan di bawah pimpinan Al-Fadhil Ustaz Sobri dan diketuai oleh Santri Muhammad Fitri dari Mahat Taufiz Masjid Ridwan dan seterusnya. Jadi tanpa itu kehadiran itu kedatangan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hanif Salih yang kita akan menyampaikan kuliah pada malam ini insyaAllah. Okey, diminta para santri-santri untuk memenuhi ruang, ya, kerana kita akan memulakan majlis pengajian kitab, ya, insyaAllah. Dan tanpa membuang masa, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Al-Fadhil Kiai Tuan Haji Aminullah, Tuan Haji Aminullah Bakir untuk menyampaikan pokok-pokok ilmu dalam pengajian kitab Fathul Mu'in. Majlis dengan sahabatnya mempersendakan.
Kalau boleh santri-santri memimpin satu halaqah di depan, ya, gunakan ruang di hadapan supaya kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam majlis ilmu. Ya. Karena diceritakan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ada halaqah majlis ilmu, para sahabat duduk bertemu lutut sehingga daun-daun yang jatuh tidak jatuh ke bumi, jatuh ke para riba para sahabat, masyaallah. Jadi kita kalau tidak menggunakan halaqah, kita penuhkan saf-saf di hadapan. Dan jangan ada ruang-ruang insyaallah untuk menabi berkatan ilmu insyaallah. Nah itu majelis nasabnya menjemput yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Tuan Kiai untuk memulakan majelis insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Hadratul kurama, para alim, para santri, para masyarakat, para hadirin, hadirat sekalian, alhamdulillah saya bisa hadir di sini dan ini merupakan pertama kali saya menginjakkan kaki di Malaysia. Jadi belum pernah ke Malaysia, bahkan sejak turun dari bandara sampai di sini saya sebenarnya baru di sini tadi mendengarkan bahasa lahja Malaysia. Karena selama di mobil dengan teman-teman sama saya yang pakai bahasa Madura tadi. Jadi saya ingin tahu bahasa lahjanya Malaysia pakai bagaimana tadi masih belum dengar. Hanya dari MC tadi yang bisa kami dengar. Karena itu mungkin kalau ada bahasa yang beda pemakaian. Kan mungkin Indonesia dengan sini banyak sekali bahasa yang beda pemakaian. Saya mohon maaf. Ya mungkin di sini bahasa itu kurang baik, tapi di Indonesia biasa-biasa saja seperti itu. Karena tadi saya juga sudah diingatkan ada bahasa-bahasa yang
kayaknya di sini tuh penggunaannya kurang bisa dipakai, bahkan bisa kejorok mungkin. Karena itu kalau ada bahasa-bahasa yang seperti itu, saya mohon maaf, ya, mohon maaf. Dan kebetulan saya ke Malaysia sekarang yang pertama. Tadi pesawatnya di Delhi sampai hampir 5 jam. Cukup lama menunggu datang, dan besok pagi sudah harus kembali lagi. Karena tiketnya jam 9 katanya. Jadi tidak bisa lama-lama. Jadi cukup payah juga sebenarnya mulai tadi ini. Alhamdulillah, kalau pengajian alumni di Malaysia ini insya Allah untuk tahun ini katanya 3 kali. Tapi kalau di Jawa, khususnya di Jawa Timur, itu setiap bulan sekali pengajian, tetapi memang orangnya berganti-ganti. Orangnya berganti-ganti, kalau kemarin yang kesini ke Hasbullah, mungkin yang akan datang ada ganti lagi. Jadi memang ada beberapa, ini besok hari, setiap hari Ahad, itu juga banyak yang diterjunkan di Jawa juga seperti itu. Jadi kalau alumni di Jawa itu setiap bulan sekali. Kalau di sini mungkin Malaysia agak jauh, ini masih 1 tahun, 3 kali. Nah mungkin bagaimana nanti ke depannya. Tetapi ya pengajiannya memang ala Sidogiri, ala Jawa. Kita memang maknanya masih yang dari pengasuh pondok pesantren Sidogiri ya seperti itu. Jadi makna karena makna Jawa menurut kami yang di sana masih ini disesuaikan dengan status nahwu shorofnya, nah, seperti itu. Sehingga masih itu walaupun nanti penjelasannya pakai bahasa Indonesia. Dan mohon maaf saya nggak bisa kalau pakai bahasa Melayu itu nggak bisa ini, nggak tahu juga ya, nggak bisa. Jadi terpaksa pakai bahasa Indonesia ya seperti yang saya sampaikan ini. Maknanya nanti tetap makna ala pondok pesantren Sidogiri, tapi insya Allah bisa difaham karena kami jelaskan dengan bahasa Indonesia dan akan melanjutkan yang sudah dimana oleh pembaca Al-Qari sebelumnya, yaitu Kiai Hasbullah. Baik, kita bacakan Fatihah dulu. Fatihah lillahi la ta'ala tumil hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi. اليوم الأنبياء والمسلمين والصحابة والقرابة والتابعين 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 والمسلمين والجماعة والشعيس الذين أجمعين سليمان جاء من الله قديم وقديم والسرق محلي وحار مسلم دخل مسلم كينا وعيب نحسن عبد الجليل كل قال لنا ويشهد كحسن لنا ويجا عبد العليم بن جليل وإلى روح الشيخ زين الدين بن عبد العزيز المبري إن الله يعلي درجاتهم ويعيد علينا وعلى المؤمنين مباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini ada di Babus Solah, sudah nyampe di Wayuk Talul Muslimu. Wayuk Talu Ail Muslimu Al Mukallafu At Tahiru Haddan Bidur Bi'unukih. Wayuk Talu Lan Den Pateni, bahasa Jawa ya, Abdi Majhul. Ail Muslimu Tegesi Sopong Islam Al Mukallafu Kang Mukallaf At Tahiru Kang Suci, tidak haid, tidak nifas. Had dan krono dan had. Mungkin kan banyak teman-teman yang baru juga dikasih tahu halaman berapa. Oh, halamannya berbeda. Mungkin ya ada di awal saja di Babus Solah, di bawahnya sedikit ya. Di Babus Solah itu mungkin karena saya bawa di anahnya ini. Wayuk Talul Muslimu mungkin yang bawa ya, kan sedikit di bawahnya Babus Solah itu. Karena membacanya ini nyambung dari Qori sebelumnya.
Sudah bisa ditemukan? Hah? Halaman 3 ya. Baris 6. Halaman 3 baris 6. Saya ulangi, wayuqtalul muslimu, karena ini juga banyak yang enggak bawa kitabnya rupanya ini. Al mukallafu at-tahiru haddan bidarbi unukihi kelawan dan pukul gulune muslim. In akhraja lamun ngetoaken sapa muslim ha ing salat ha ai al maktubah ing salat kang den wajibaken amidan halis ngojo ngetoaken an waqti jam'in saking waktune salat jamak. Waktune salat jamak lawe keti salat ing kana lamun ana sapa muslim yang akhraja an waqti jam'in kaslan iku aras-arasan atau malas ma'tiqa diwujubiha ing dalam sertane ngiyakinaken wajibi salat den pukul mang illam yatub lamun ora taubat sapa muslim ba'dal istitabati ing dalam sause den purih taubat den amri taubat disuruh bertaubat. Ini bagi orang Islam yang tidak melaksanakan sholat, ya, tidak melaksanakan sholat, tindakannya itu dibunuh dengan cara dipenggal lehernya. Tapi ini hukum fikih, hukum Islam. Negara kita kalau di Indonesia bukan negara Islam. Entah kalau di Malaysia, ini kita serahkan kepada pemerintah. Ya, kalau kita membunuh mungkin kita dihukum kalau di sini barangkali. Tetapi kita sebagai orang Islam harus mempunyai keinginan, harus bagaimana syariat ini bisa ditegakkan. Ini hukum fikihnya seperti itu, orang yang tidak sholat karena malas. Karena malas. Dan sampai keluar waktu jamak. Jadi zuhur sampai asar selesai masih belum mau melaksanakan sholat. Karena zuhur dan sholat asar itu kan bisa di jamak takdim, bisa di jamak takhir kan itu kan ya. Sampai selesai waktu asar dia masih tidak mau melaksanakan sholat dor, karena kalau mungkin saja di jamaah takhir kan bisa seperti itu. Mungkin saja kok enggak sholat dohor. Ah, mungkin saja sholat dohornya di jamaah takhir barangkali. Karena ada juga imam yang memberikan sholat jamaah fil hadir itu juga ada juga yang berpendapat seperti itu. Oh mungkin sehingga kalau sudah waktunya jamaah masih belum melaksanakan karena malas dan itu setelah diperintah untuk bertaubat. Untuk melaksanakan diperintah sudah tidak mau disuruh, tidak mau suruh taubat, tidak mau. Maka hukumannya itu adalah dipenggal lehernya. Itu sebenarnya hukum Islam. Hukum Islam seperti itu. Tapi karena kita, negara kita tidak memperlakukan hukum seperti itu, ya kita serahkan sama pemerintah. Ya, itu hakul pemerintah. Kita nggak bisa, nanti anak kita kena tidak sholat, itu penggal sendiri, nanti ada masalah seperti itu. Ini hukumnya seperti itu. Setelah diperintah untuk bertaubat tidak mau. Jadi cukup berat sebenarnya, tidak mudah. Jadi tidak mengerjakannya karena malas saja. Karena malas. Dan dia meyakini bahwa sholat itu adalah wajib. Nah, ya sebagai orang Islam kan seperti itu. Itu hukumnya seperti itu. Wa 'ala nadbil istitabati nan ing atase sunnai merintah taubat, amrih taubat. Jadi merintah taubatnya itu sunnah. Kalau mengikuti yang sunnah seperti itu, layat manu ora nempui sapa man wong kota lakang mateni sapa man hu ing tariku sholah, kembalinya kepada tariku sholah. Muslim sing tariku sholah. Qabla taubati ing dalam sadurunge taubat. Lakin nahu tetapi ini man kotalah ya tamu ikut dosa. Dengan disunnahkannya istitabah, seandainya ada orang yang disuruh taubat itu belum bertaubat dia dibunuh, maka yang membunuh itu tidak kena had, tidak kena kisos, tidak kena bayar diat. Itu layak mana domannya. Domannya membunuh orang yang tidak sholat tadi itu kena ini istitabah. Sebelum dia bertaubat kok dibunuh duluan. Yang membunuh itu tidak ada hadnya, tidak ada diatnya seperti itu. Itu dalam hukum Islam. Tapi
pembunuhnya lakinau ya tam, dia dianggap dosa, berdosa saja. Wa yuqtalu lan den pateni sapa tarikus shalah kufran krana kufur. Intaroka lamun ninggal sapa tarikus shalah ing salat jahidan krana angas kufur maksudnya wujubah ing wajibe salat. Kalau orang tidak mengerjakan salatnya orang Islam terkena mengkufuri kewajibannya salat, maka ya dibunuh. Dibunuh, hukumnya dibunuh. Kena mengkafiri kewajibannya salat. Fala yughsalu kena dianggap kafir nanti fala yughsalu mongko ora den dusi sapa tariku salah wala yusallalan ora den salati opo alaihi ing atase tariku salah. Maka orang yang dibunuh karena meninggalkan salat atas kekufurannya tadi itu tidak usah dimandikan, tidak usah disolati karena dianggap kafir dan tidak boleh dikubur di kuburannya orang kaya Islam di tempat lain karena dianggap bukan Muslim jadinya karena mengkufuri kewajibannya sholat. Ini hukum fikihnya seperti itu ala madzhab Syafi'i ya. Nah, wa yubadiru man marra bi gha bi fa'itin wujuban in fata bila udhrin fayalzamahul qada'u fawran wa yubadirulan enggal-enggal cepat-cepat segera entah gimana bahasa Malaysianya ini cepat-cepat ya man sopo wong siapa orang marroh kang wis lewat sopo man bifaitatin kelawan sholat kang pot sholat kodok sholat pot itu faitah kodok wajib wujuban kelawan wajib infata lamun pot lamun kodok ya lamun orang lakoni sholat sopo fa'id bila udhrin kelawan tanpa udhur falazamu mongko wajib mongko tetep uing fa'id opal kodok fauron kelawan cepat-cepat. Maka orang yang meninggalkan sholat karena tanpa udzur, tanpa adalah alasan yang jelas tidak mengerjakan sholat, wajib hukumnya segera mengodoi sholat. Wajib hukumnya segera mengodoi sholat. Tahu-tahu meninggalkan sholat dohor tanpa alasan yang jelas, tidak mengerjakan gitu aja. Bila udzurin harus segera, fauron, cepat-cepat, tidak boleh mengerjakan yang lain, harus cepat-cepat. Kasihkan lihat nonton bola misalnya kan ya, nonton TV atau main game mungkin, kasihkan sampai sholatnya ketinggalan, atau yang lain, kasihkan ngobrol, harus segera mengerjakan sholat, fauron. Qala Syekhuna Ahmad bin Hajar rahimahullah, qala sopo Syekhuna, guru saya katanya mu'alif, mu'alifnya kan Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari, yaitu Imam Ahmad bin Hajar Al-Haytami ya. Al-Haytami rahimahullah. Syekh Ahmad bin Hajar Al-Haytami gurunya termasuk Zakaria Al-Ansori, itu gurunya Zakaria Al-Ansori, muridnya Ibnu Hajar Al-Asqalani gitu. Qala Syekhuna Ahmad bin Hajar rahimahullah ta'ala, guru saya katanya mu'alif ini mengatakan, walladhi yadharu, walladhi utawi keterangan yadharu kang pertelo opo alladhi, yang jelas, annahu seduni kelakuan, yalzamu tetep hu'ing fa'id atau tarik, tadi itu juga sama fa'id, orang yang meninggalkan sholat tanpa udhur, opo sorfu jami'i zamanihi, gunaaken sekabehane zamane fa'id lil qada'i krana ngodoi. Ma adang liyani, ma ing barang adang liyani apa ma ing barang yahta juga butuh. Apa ma li sorfi maring gunaaken ma fi ma ing dalam barang labut dakang ora kena ora apa ma lau kadwi wong. Minu saking main. Menurut guru saya katanya Musanib, orang yang meninggalkan sholat dengan sengaja tadi itu harus
menggunakan segala waktunya untuk mengqadai sholat, tidak boleh mengerjakan yang lain. Ah, kadang enggak sholat, nanti saja dulu, menjumpai tamu dulu, menyelesaikan rokoknya dulu misalnya, enggak boleh. Harus segera. Karena sudah kadang meninggalkan sholat tanpa udur, tanpa udur. Harus menggunakan segala waktunya untuk segera mengqadai sholat, enggak boleh santai-santai. Ah, masih isan, nanggung ini isa, masih ngantuk, tidur dulu. Nanti aja kalau sudah bangun, itu enggak boleh, harus. Karena meninggalkan sholatnya karena udur. Udur. Segala waktunya harus dicurahkan untuk segera mengqadai sholat yang telah ditinggalkan. Wa naulan sedini kelakuan yahrumu haram alaihi ngatasi fa'id, orang yang meninggalkan sholat. Apa at-tatawwu? Haram mengerjakan sholat sunat, mengerjakan sunat yang lain, tidak boleh. Wa yubadirulan, cepat-cepat. Sopo fa'id bihi kelawan qadok. Nadban kelawan sunat, infata lamun ngepotakan sopo fa'id biudrin kelawan udur. Tetapi orang yang meninggalkan sholat karena udur, segera mengqadainya itu hukumnya sunnah. Segeranya itu hukumnya sunnah kalau meninggalkan sholatnya karena udur. Kalau tidak kena udur tadi wajib. Wajib. Tapi kalau meninggalkan sholatnya karena udur, itu sunnah. Segera melaksanakannya itu sunnah. Artinya tidak harus segera. Contohnya udur di sini karena umin. Kayak turu seperti tidur. Tapi tidur yang tidak sembrono. Kalau sudah masuk waktu kok masih tidur, kemudian hilang sholatnya, itu tidur yang sembrono juga namanya kan. Kita tidur sudah pagi, tidur kok bangunnya asar. Kan bisa saja seperti karena terlalu payah mungkin ya. Itu kan udzur namanya. Atau sudah kebiasaan, biasanya bangun kok tidak bangun. Nah seperti itu. Jadi kana umin koyok turu lam yata'adda, kang ora pepeko ora sembrono, tidak sembarangan. Sapa wong bi kelawan naum. Wa nisyani lan krono lali kadalik koyo mengkunu-mengkunu lam yata'adda, atau karena lupa tapi lupanya juga tidak sembrono, bukan karena main game terlalu kelamaan. Ya, karena ada hal-hal yang tidak baik. Main judi keasikan, main remi keasikan misalnya, mungkin sekak keasikan kan. Akhirnya sampai meninggalkan sholat, itu lupa yang sembrono jadinya nanti. Kalau memang lupa ya enggak masalah, tapi ya, jangan sampai. Tapi kalau lupa biasanya tidak terus-terusan ya. Kalau lupa kok selalu lupa ini. Nah, wa yusannu lan den sunnataka napa tartibuhu. Ngeruntutaken atau nartipaken nefa'id ay alfa itu tegesi wong kang ngepotaken sholat. Fayagdi mongko ngodoi sopo fa'id as-subah ing subuh qobla dhuhri ing dalam saat dhuhur duhur. Wahakadha lan saat terusi. Bagi orang yang meninggalkan sholat, mengodoi sholat tadi itu harus tartib. Karena itu karena tertib ya mengerjakan subuh sebelum mengerjakan dohor. Kalau ini sama-sama mengerjakan dohor dulu sebelum asar. Harus tertib seperti itu. Ini kalau sama-sama pot ini tentunya. Wa taqdimuhu lan dinginaken nifa'id ala hadirotin ing atase salat kang hadir. La ya khofu kang ora wedi, ora khawatir. Sopo fa'id fautaha ing epote hadiroh. Infata lamun epot sopo fa'id biudrin kelawan udur. Dan juga disunnahkan. Disunnahkan tadi itu ya. Disunnahkan. Tadi itu tidak wajib mendahulukan tadi itu. Dan juga disunnahkan mendahulukan sholat kodok daripada sholat hadir. Kalau sholat hadirnya itu tidak dikhawatirkan jadi qadha juga. Tapi kalau meninggalkannya karena udzur. Wa in khasyya sanajan wedi
sapa faid fauta jama'at ya ing pote jama'ah hadirah. Jadi disunnahkan mendahulukan salat qadha daripada salat hadir yang bukan qadha, disunnahkan seperti itu. Kalau tidak takut yang hadir itu jadi qadha juga. Nah, kalau tidak takut seperti itu kalau sholat yang kodoknya tadi itu kena udur. Sekalipun takut ketinggalan berjamaahnya hadiroh, tetap itu disunnahkan mendahulukan yang kodok. Yang kodoknya karena udur, tapi kusunnah. Sunnah. Tapi ini alal mu'tamad. Berarti kalau mu'tamad itu ada masih khilafiyah. Ada muqabilul mu'tamad juga. Jadi masih khilafiyah. Wa idha fata nalikani pot opo faid bila udrin kelawan tanpa udur, fayajibu mongko wajib opo takdimu hundinginakan faid alaiha yang atasi hadiroh. Kalau mengerjakan sholat kodoknya tadi itu tidak sholatnya itu karena udur, maka mendahulukan sholat faidnya itu bukan sunnah lagi tetapi wajib. Tapi hukumnya menjadi wajib. Kalau tadi kena udur itu sunnah saja. Tapi kalau meninggalkan sholatnya kena tanpa udur, wajib didahulukan daripada hadiroh. Karena sholatnya, meninggalkan sholatnya karena udur. Amma idha khofah. Anapun nelikane wedi sapa wong fautal hadiroh ing epote sholat hadir. Hadir itu yang tidak kodok maksudnya. Bi ayyaqa contohnya bi ayyaqa kelawan yento tumibo apa ba'duha setengah hadiroh. Wa in qalla senajan setitik apa ba'duha khairijal waqti ing dalam jabane waktu fayalzamu mongko tetep ing wong mengko wajib bu ing faid apa albada'a apa albat'u ngawiti dia kelawan hadirah. Tetapi apabila khawatir dengan mendahulukan faitah, mendahulukan sholat qadha itu dikhawatirkan sholat hadirahnya juga ikut hilang, ikut qadha juga, walaupun hanya sebagian, hanya nututi satu rokaatnya saja, kalau saya mengerjakan sholat qadha dulu, maka sholat hadirah saya ini nututi satu rokaat saja, nututi dua rokaat saja. Maka kalau sudah seperti itu, wajib mendahulukan hadiroh mengakhirkan sholat qadha. Kalau sekiranya takut yang hadir itu jadi qadha juga, kan seperti itu. Maka yang baik bagaimana mendahulukan hadiroh daripada mendahulukan sholat qadha. Wajib bulan wajib apa takdimu mah dinginakan sholat barang isinya sholat ya fata kang epot apa mah bi ghairi udzrin kelawan tanpa udzur ala mangareaken ing atase sholat fata kang pot apa mah bi udzrin kelawan udzur. Artinya wajib mendahulukan kalau sama-sama qadha yang satu dikarenakan udzur qadanya, yang satu tidak karena tidak ada udzur, ya. Yang satu kena udzur, yang satu tidak ada udzur, maka yang wajib didahulukan adalah yang qadha tidak ada udzur. Karena wajib mendahulukan dari itu. Sedangkan yang karena udzur itu kan tadi sunnah saja didahulukan, dipercepat. Jadi kalau memang sama-sama qadha, yang satu qadha-nya karena udzur, satunya tidak karena udzur, maka wajib mendahulukan sholat qadha yang karena udzur. Wa in faqadalan senajan kesepen apa tartibu tartib. Li'annahu kronos duni tartib sunnatun iku sunnat. Wal badaru lan utawi aki-aki cepat-cepat wajibun iku wajib. Sekalipun dengan mendahulukan sholat kodok karena udur tadi itu meninggalkan tartib. Artinya sholat dohor dulu sebelum asar. Jadi meninggalkan sholat dohor tidak ada udur. Meninggalkan sholat asar ada udur. Maka yang didahulukan meninggalkan sholat dohor karena ada udur. Meninggalkan sholat asar tidak ada udur. Maka ketika mengodoi harus mendahulukan sholat asar.
walaupun tidak tertib dohor dulu. Karena hukumnya tertib itu hanya sunnah. Ini li'annahu sunnah, tertib itu hanya sunnah. Wal badar wajib sekadangan mendahulukan mengerjakan sholat yang karena tidak ada udzur tadi itu hukumnya wajib. Ini tata caranya mengodoi sholat ya. Tata caranya mengodoi sholat seperti itu. Wa yunda bulan dan sunnah takkenopo takhirur rawatib. Ngakhirakan sholat rawatib. Sunnah rawatib ini. Anil fawaid. Saking sholat kang pot. Jadi sholat qadha didahulukan daripada sholat rawatibnya. Tapi sing biudrin. Sholat fot sing kena udur. Itu disunnahkan mendahulukan sholat fawaid yang biudrin. Wajib bulan wajib opo takhiru ngakhirakan rawatib anil fawaid saking piro-piro sholat kang pot bi ghairi udrin. Jadi kalau meninggalkan sholat, kalau kodoknya itu kena tanpa udur, wajib mendahulukan seperti keterangan tadi itu sudah ini. Tapi karena kalau tak ada udur, hanya sunnah saja. Hanya sunnah saja. Tambihun. Tambihun utawi ikiku pekeling. Man utawi sopane wong, mata iku mati sapa man. Wa alaihi lan iku wajib ing atase man salatu fardin utawi salat fardu lam tuqdo. Mongko ora den qadha iya apa salat. Wa lam tufdalan ora den tebus apa salat anhu saking man. Kalau ada orang meninggal dunia padahal dia masih punya tanggungan salat. Biasa kan orang sakit kadang gak sempat mengerjakan sholat. Maka menurut keterangan yang ini tidak perlu dikodoi, tidak perlu ditebus bagi ahli waris. Biarkan saja sudah. Menurut keterangan yang ini. Tapi wafi kaulin menurut pendapat yang lain. Annaha tuf'alu anhu. Annaha setunis sholat fardu. Tuf'alu iku den lakoni apa salatu fardin anhu saking man matah. Auso paring wasiat sapa man mata biha kelawan salatu fardin amla utawa ora. Hakau cerita ing kulo sapa al-Abadi. Ani Syafi'i. Li khabarin krana khabar hadis fi ing dalam qaul. Kalau menurut qaul yang ini, kalau ada orang yang mati, maka keluarganya, ahli warisnya bisa mengodoi. Mengganti sholatnya orang tuanya atau siapa yang meninggal dunia padahal dia masih punya hutang sholat. Kalau menurut pendapat yang pertama tadi, tidak usah digodoi. Ya tidak dosa juga kalau tidak mengerjakan, karena sudah tanggung jawabnya ini yang mati kan seperti itu. Tapi menurut suatu qaul di sini, yang ini juga diceritakan dari Al-Badi dari Imam Syafi'i juga, ahli warisnya bisa menyolati, mengganti sholatnya orang yang sudah mati padahal dia punya tanggungan sholat. Bahkan wafa'ala bihi subki. Wafa'ala nanakawe fihi ing dalam qaul, bihi kelawan qaul sobat subki. An ba'di aqaribi saking setengahe piro-piro karabate ganti saking setengahe piro-piro karabate asubki. Dan itu dikerjakan oleh Imam Asubki. Asubki ini ada Tajuddin Asubki, ada Taqiyuddin Asubki. Yang Tajuddin itu anaknya, yang Taqiyuddin itu bapaknya. Nah, kalau secara mutlak itu Pak Samsul ayahnya bapak anaknya, Pak. Kalau Asubki ini biasanya lupa saya ini. Jadi nama Fala Asubki, karena Asubki itu ada Tajuddin Asubki yang mengarang Japul Jawame itu ya. Ada Taqiyuddin Asubki ayahnya, namanya Taqiyuddin Asubki itu ayahnya. Tapi yang Ali Fakih, yang Ali Fikih itu ayahnya, yang anaknya itu Ali Usul. Ya. Jadi mengodoi sholatnya orang yang sudah mati tadi itu sudah pernah dipraktekkan oleh Imam
As-Subki ketika salah satu kerabatnya yang diajarkan, salah satu kerabatnya ada meninggal dunia dan ia punya banyak hutang sholat, maka dikodoi sebagai ganti dari itu. Itu pernah dipraktekkan oleh Imam As-Subki. Wayu Maru sampai jam biru biasa ini. Ini ada dua kitab ini. Setelah ini kitab, wah cukup dah. Kada usah ini. Belum ya? Nambah lagi ya? Wayu Maru laden perintah. Sopo du Siban, wong kang andeni bocah, maksudnya anak kecil. Zakaron iku lanang au unta utawa wadon. Mumayyizun kang tamyiz. Anak kecil, baik laki atau perempuan yang sudah tamyiz, itu juga diperintah. Bi ansoro, contohnya tamyiz, bi ansoro yakulu wa yasrabu. Kelawan nyeto dadi sapa mumayyiz iku yakulu mangan wa yasrabu lan ngombe. Wayas tanji lan istinja. Istinja. Apa bahasa Malaysianya istinja ini? Bersuci ya. Wahdahu hale suwijine muwayis. Anak kecil yang sudah tamyiz, ukuran tamyiz itu di sini dia bisa makan sendiri, bisa minum sendiri, bisa sesuci, bisa bersuci sendiri, itu sudah masuk kategori tamyiz, itu sudah diperintah untuk mengerjakan sholat. Nah, di belakang ya. Aitu kesayajib wajib ala kullin ingatasi saben-saben siji min abawahi saking wong tua lorone mumayyiz, wajib bagi salah satu dari kedua orang tuanya, ayah atau ibunya. Wa in alalan senajan sabenur atau kakeknya, atau kakeknya lagi, wajib tumal wasi mongko kari-kari wong kang den wasiati, atau orang yang mendapatkan penyerahan, bukan orang tuanya tapi dia mendapatkan wasiat untuk mengurus dia. Juga wa'ala maliki raqiq, ingatasi wong kang andueni budak. Ini kalau ada zaman perbudakan, tapi sekarang sudah enggak ada di sini. Diwajibkan ayyamuro yento merentah. Ayyamuro yento merentah sopo kulun. Ya, kulun hu ing mumayyiz biha kelawan salat, ai salati tegese kelawan salat, walau qadaan lan senajan ana apa salat iku qadaan, wa bi jami'i syuruti lan kelawan sekabehane pira-pira syarat salat, li sab'in krana umur 7 taun, ai ba'da sab'in tegese ing dalam sause 7 minas sinin saking pira-pira taun. Ai inda tamamiha tegese ing dalam nalikane sampurnane sab'i sinin. Wa in mayyaza senajan dadi tamyiz sapa sobi, sapa mumaydu sibian, sapa sobi qoblaha ing dalam sadurunge 7 taun. Anak kecil yang sudah tamyiz itu diperintah mengerjakan sholat ketika sudah umur 7 tahun. Perintahnya jadi ada tamyiz, ada 7 tahun. Jadi ukurannya 7 tahun. Ini sudah tamyiz tapi belum 7 tahun, ya masih belum masuk di sini. Perintahnya itu ketika sudah wajib merentah, itu wajibnya itu kalau sudah 7 tahun dan sudah tamyiz 7 tahun tapi belum tamyiz. Ya belum kan itu kan. Jadi di sini ada dua ini. Jadi menunggunya 7 tahun, wajib merentah bagi kedua orang tuanya atau orang yang mendapatkan penyerahan. Wa yang bagi lan sayyid cuma asigotil amri yang dalam serta nesigot amar perintah opo at tahdid meden medeni. Tapi juga ada kalau tidak mau mengerjakan ditakut takuti, pura pura diancam atau bagaimana kan seperti itu. Wa yudrabu lan den pukul
sapa mumayyiz durban kelawan mukul ghaira mubarrihin kang ora mbahayaken wujuban kelawan wajib miman saking wong dikira kang disebut apa man alaiha ai ala tarkiha ing ngatasen ninggal salat walau qodoan senajan ono apa tarkuha iku qodoan qodo senajan ono apa salat iku qodoan qodo au tarka syartin utawa ninggal syarat min syurutia kang setengah saking pira-pira syarat salat li usrin karana umur 10 tahun ai ba'da istikmali hadhihi ing dalam sawusi sampurnane umur 10 tahun asyrin lil haditsis sahih karana ana hadis sahih yang berupa murus sabiyya bis shalah idza balagha 7 sinin wa idza balagha 10 sinin fadribuhu 'alaiha. Karena ada hadis yang berbunyi muru merentau sira kabeh as-sabi ing bocah anak kecil bis salati kelawan salat idza balagha nalikane wis temeka sapa sabi 7 sinin ing umur 7 tahun ing 7 pira-pira tahun wa idza balagha nalikane temeka sapa sabi 10 sinin ing 10 tahun fadribu mongko mukulo sira ing sabi alia ing atase ninggal salat. Karena ada hadis seperti itu. Jadi kalau sudah umur 10 tahun sudah tidak mau mengerjakan sholat atau sholat tapi tidak pakai wudhu meninggalkan syarat rukunnya sholat misalnya, nah ini dipukul, tapi pukul itu jurus terakhir pak ya, jurus terakhir barangkali pukul. Kalau memang masih bisa yang lain jangan buru-buru mukul, pun juga ada aturannya, pukulan mendidik, pukul kasih sayang ya, pukul kasih sayang, bukan kak tinjo itu langsung sekali pukul giginya rontok semua nanti ada masalah seperti itu. Jadi pukulan kasih sayang sebenarnya di sini. Jadi bukan karena marah, tapi disuruh untuk mukul. Jadi fadribuhu alaiha supaya dia mau mengerjakan sholat. Tapi pukulan ini sudah jurus terakhir di sini. Kalau masih bisa yang lain ya masih menggunakan yang lain. Juga kasaumin koyok poso atau kang kuat. Kang kuat. Sopo mumayyiz atau sopo mumayyiz suing saum fa innahu mongkos deni mumayyiz yumaru kuden perintah sopo mumayyiz bi kelawan saum lisab'in korona umur 7 tahun wa yudrabu lan den pukul sopo mumayyiz alaihi ngatasen ninggal saum li asyrin korona umur 10 tahun kas sholati kaya sholat. Jadi sebagaimana karena sama-sama rukun juga sebagaimana sholat, maka untuk berpuasa, puasa Ramadan tentunya ya, puasa Ramadan juga begitu, umur 7 tahun diperintah untuk melaksanakan puasa. Tapi biasanya kalau masih kecil itu enggak langsung biasanya ya. 7 tahun diperintah, kalau sudah 10 tahun harus, kalau enggak mau dipukul juga seperti itu. Wa hikmatu dzalik utawi hikmahe mengkono-mengkono merintah iku atamrin biasa akan alal ibadah yang atas ibadah. Lihat tahu ada terapun nyentuh biasa akan. Sampun cukup yang penting tambah. Ya. Oh, okay. Gih. Cukup ceramah. Gih. Ngapunten. Baik, mungkin nanti Kasaumin bisa biar dilanjutkan oleh korek berikutnya. Karena sekarang mau ganti ke ihya aja mukadimah sekedar saja ya. Mukadimah saja karena ini juga ada pembicara yang lain. Sekarang ganti yang ihya. Jadi untuk catatan qori yang berikutnya langsung dari Kasaumin atau Kohumin ini. Ihya mukadimahnya sebentar saja ini. Yang lain kan sudah dibawakan ihya kecil, ihya kopian itu tipis. Yang tidak punya itu sudah disiapkan di luar, mungkin bagi yang berminat mungkin.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. Ini ayat yang ditampilkan oleh Imam Al-Ghazali sebelum memulai penulisan ihya-nya. Ini kalau enggak salah ayat surat Qaf ini, ada ayat 30-an, 37 atau berapa ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahman kang welas. Ar-Rahim ya kang asih. Sama saja maknanya, hanya ada yang Rahman. Ar-Rahman ini lebih, Ar-Rahman bisa dunia akhirat, Ar-Rahim khusus nanti di akhirat. Ahmadullah awalan, ahmadu muji ingsun Allah yang Allah awalan ing dalam kawitane. Hamdan kelawan pujian katiron kang ake mutawalian kang nuli-nuli. Al-Ghazali memulai dengan memuji kepada Allah awalan pertama kali. Pertama memberikan pujian kepada Allah hamdan katsiran dengan pujian yang banyak dan terus menerus mutawalian, pujian yang terus menerus nyambung, continue. Wa in kana sanajan ono apa kelakuan ya tado aliku cili duna haqqi jalalihi dalam arai hae sifat jalalai Allah. Opo hamdul hamidin pujiane piro-piro wong kang muji. Pertama saya memuji kepada Allah dengan pujian yang banyak dan terus-menerus. Sekalipun pujian ini, pujiannya orang yang memuji kepada Allah itu sangat kecil kalau dibandingkan dengan keagungan Allah. Dibandingkan dengan keagungan Allah sangat kecil. Wa usalli wa usallimu ala rusuli thaniyan. Wa usalli lan maca selawat, nyampaikan salat, wa usallimu lan mau salam. Salat itu ya paring rahmat ta'zim. Wa usallimu ala rusulihi ngatasi pira-pira utusan Allah tanian ing dalam kang kaping pindho. Yang pertama Al-Ghazali memberikan pujian kepada Allah, yang kedua memberikan selawat dan salam kepada utusannya. Salatan kelawan selawat dengan bacaan selawat, ucapan salawat, tas teriku kang ngente akan nopo salawat, ma'a sayyidil bashar ing dalam sertone sayyidil bashar, Nabi Muhammad maksudnya, gustini menungso, sa'iral mursalin ing sekarini piro-piro para utusan. Jadi yang pertama membaca puji kepada Allah, yang kedua salawat salam diberikan, di samping kepada Nabi Muhammad juga diberikan kepada para utusan yang lain, gitu maksudnya. Jadi yang kedua, salawat salam kepada Nabi dan kepada para Nabi yang lain. Wastakhiruhu ta'ala thalithan. Wastakhiru lan amri bagus. Mengerjakan istikharah. Minta pilihan kepada Allah ta'ala thalithan ing dalam kangkaping telu. Fima ing dalam barang. In ba'athah. Kang tangi. Lahu kronoma opo azmi sejo ingsun mintahriri kitab saking ngarang kitab fi ihya'il umiddin ing dalam ngurip-ngurupi piro-piro ilmune agomo. Jadi yang pertama baca tahmid, yang kedua salawat salam, yang ketiga Al-Ghazali beristikhara kepada Allah di dalam menulis kitab ihya ini. Karena kita setiap mengerjakan apa-apa mestinya harus sopannya itu matur dulu kepada Allah, istikhara dulu kepada Allah, minta pilihan yang terbaik kepada Allah. Ini Al-Ghazali seperti itu. Yang ketiga, di dalam menulis kitab Ihya ini Al-Ghazali istikhara kepada Allah. Wa antadibu lan cepat-cepat. Cepat-cepat. Sebab ingsun
liqad'i ta'ajjubika krono medot gawok siro robianing dalam kangkaping papat. Yang nomor empat, saya ingin segera memutuskan keherananmu. Kamu siapa? Kamu ayyuhal adil. He wong kang nyacat-nyacat. Al-mutaghali kang ngelewati batas. Fil adli ing dalam nyacat. Min baini zumratil jahidin. Saking sekadine piro-piro golongane wong kang ingkar. Al-musrif kang leluian. Fit takriah. Ing dalam maidu, ing dalam nyelo, ing dalam nyacat, wal ingkari lan ingkar. Min baini tobaqatil mungkirin. Saking sapsapane tingkatane piro-piro wongkang ingkar al-ghafilina piro-piro wongkang lali. Jadi yang nomor empat katanya Al-Ghazali, saya ingin segera memutus keherananmu hai orang-orang yang suka mencaci maki. Mencaci maki tasawuf, mencaci maki orang yang ibadah kepada Allah. Jadi orang-orang yang ingkar kepada nikmat Allah dan sebagainya, saya ingin segera memutuskan itu biar kamu sudah tidak memait, tidak mengingkari lagi, gitu maksudnya. Falakot halah mengko teman-teman ngudari an lisani saking lisan ingsun ukdata sumti ing bundelane meneng. Watawakoni lan ngalungi ni ing ingsun ukdatal kalam ing bundelane kalam. Wakala dotan nutkilan ing kalungi ngucap opo ma barang anta kang utawi sira iku musabirun netepi aling atase ma nyatane milal umyi saking ora ningali anjaliyatil haqqi saking pertelone perkara hak. Jadi bahasanya sungguh telah melepaskan dari ikatan mulut saya, ikatan diam saya. Apa yang melepaskan itu? Ma anta alaih, ma anta muthabirun alaih minal amif anjaliyatil haqqi. Imam Ghazali karena melihat orang yang selalu tidak melihat kepada kejelasan perkara hak. Perkara hak itu sudah jelas menurut Al-Ghazali. Kebenaran itu sudah jelas, tapi orang tidak melihatnya. Padahal sudah jelas. Itu yang membuat Imam Ghazali melepaskan diri dari ikatannya tidak berbicara. Sebenarnya tidak ingin bicara, tapi karena ada sudah jalan, sudah lapang kok lewat masih menggak-menggok saja. Sehingga terpaksa Imam Ghazali harus berbicara, gitu maksudnya. Ya, maksudnya seperti itu. Jadi melepaskan dari lisan saya apa sesuatu yang kamu kerjakan, kamu tekuni, apa itu berupa minal umyi an jaliyatil haqqi, buta dari melihat kebenaran. Jalan sudah lurus lebar, tinggal lewat saja sebenarnya, tetapi kok masih menggok sana menggok sini. Kebenaran menuju Allah sudah jelas, tapi kok masih malas. Ini sudah jelas mengerjakan sholat malas, ibadah ini malas. Karena itu saya harus ngomong, harus menunjukkan kamu biar tidak menggak-menggok jalannya, biar lurus saja. Itu Al-Ghazali seperti itu. Ma'alla jajing dalam sertane dawa-dawa akan fi nusratil batil ing dalam nulungi perkara batil. Ya karena kamu terus membantu kebatilan. Wa tahsinil jahli, bagusakan kebodohan. Bodoh didukung. Wa tashghib lan ngobah-ngobahaken elek, in maknanya ini tashghib, mendorong kepada kejelekan. Alaman ing atase wong atharo kang milih sapa man annuzu aing ngelepas ya. Qalilan kelawan cithik-cithik an marasimil khalqi. Saking kalau kiai saya maknanya saking kelakuane ulama kang su, ulama Allah. Wa malalan condong mailan kelawan condong yasiron kang cithik an mulazamatir rasmi saking netepi kelakuane tetengere ulama su ilal amal mari nglakoni bi muqtadil ilmi kelawan tutantrapane ilmu tomaan krana kepingin finai lima ing dalem merkole barang ta'abbada kang
majipaken hu ing man sapa Allah taala bi kelawan mah kena mengharapkan mendapatkan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah. Nyatane min tazkiyatin nafsi, saking bersihaken hati untuk membersihkan hati, wa islahil qalbi lan bagusaken hati. Wa tadarukan lan krono nyusuli bi ba'di ma kelawan setengah barang. Farroto kang pepeko itu maksudnya kang dingini. Apa manyatane min idhaatil umri, saking nyiak-nyiakan umur untuk menambeli umur-umur yang terbuang percuma, gitu maksudnya. Ya sayaksan krono putus asa, minta ma mita lagi saking sampurnone nyusuli, wal jabrilan nambeli, wan hiyazan lan merkoleh, an ghimariman saking desaane wong, kola kang ucap sopaman fihim, fihim ing dalem, kola kang ucap fihim dalem man sopo sahibu syar'ih. Sahibu syar'ih maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawatullah alaihi wasallamu yang mengatakan asyadun nas adaban yaumal qiyamah alimun lam yamfa'hu Allah subhanahu bi ilmih. Asyadun nas utawilui sangati menungso apane adaban siksone yaumal qiyamah alimun iku wong alim, lam yamfa'hu kang ora manfaati wong alim, kang ora paring manfaat wong alim sapa Allah subhanahu bi ilmihi kelawan ilmune alim. Jadi untuk mengerjakan hadis ini biar kena ilmu itu, kalau enggak bisa mengerjakan ya diajarkan termasuk manfaat juga. Karena itu Imam Ghazali menulis kitab ini. Nah, ada hadis asyadun nas adaban yaumil qiyamah, adalah orang alim tapi ilmunya tidak berguna. Ilmunya bertambah tapi amalnya tidak bertambah. Maka ilmunya akan, maka dia akan menjadi asyadun nas. Walaupun orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya juga berbahaya. Ya, bisa. Tapi kalau sudah diajarkan, insya Allah disampaikan, nah, insya Allah sudah tidak termasuk dalam hadis ini. Wala umri mungkin wallahu alam, makanya saya ambil cukup di sini karena mukadimahnya panjang sekali mukadimahnya, karena ini masih ada mubalik yang lain dan ini juga ada acara halako juga. Ini dulu nanti biar dilanjutkan oleh Pak Samsul. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Pak ya. Kesusu bajanya. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi majelis terlihat besar untuk 10 menit saya pahamkan untuk memberikan hati kepada para santri dan ke seluruh dan muslimat. Di seluruh kebanggaan dan terima kasih di atas kesegian yang berbahagia kepada Kiai Sultan Haji Muhammad Fakir dalam menyampaikan menggunakan ajar kita dan juga kita dalam hari ini salah satu ini yang dapat dimulir dan di PH Kutau saya minta para fasilitas untuk isi masyarakat insyaAllah. Jadi sebagai itu bintang-bintang terbiti di hari Islam dunia wadah putih. Terima kasih kepada Kia Rekadu Suni dan Akhmadi. Salam diuluh diperkutasi. Dan kami sedangkan dan pasidak daripada Sautur Ridwan ya, dari Ma'an Kabis Nandilan Ridwan untuk mengisi masyarakat 10 menit di Torehan insyaAllah. Silakan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. هذا القرآن هذا القرآن
Thank you.
santri-santri, rekaman-rekaman disiarkan secara langsung di internet dan akan boleh diikuti di YouTube. Ya, jadi aku rekaman daripada dua rekaman pada malam ini, yaitu daripada rakan kuliah dan satu lagi daripada pemuda kuliah. Dan dia yang disiarkan secara langsung di internet dan akan dimasukkan di rekaman YouTube. Setelah Kasmin berjumpa insya Allah. Boleh kita lihat di YouTube ya. Bagi mengungkapkan acara kita pada malam ini, majelis dengan sepakat yang menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Muhammad Hanif Saidin untuk menyampaikan kuliah atau tazkirah ikhlas untuk menuju ruang acara pada malam ini. Jadi majelis dengan sepakat yang mempersilakan. Jadi selepas saja kuliah nanti kita ada sesi soal jawab ya, yang mana akan dikendalikan oleh Al-Fadil Ustaz Samsu Ali. Apa nama sekolahnya Ustaz? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم في كل لمحه ونفسنا عدد ما وسعه علم الله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تسر بتم البخاري ولا حول ولا قوه الا بالله العظيم اما بعد. Pertama-tamanya saya yang saya muliakan Tuan Pengerusi Majlis, yang saya muliakan Tuan Guru Kiai Haji Aminullah Fakir Habizullah Ta'ala, kepada Kiai-Kiai, para Ustaz, para tetamu Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang hadir pada malam ini, yang agak lewat juga kita masih lagi duduk bersama dengan para malaikat, masya Allah, tabarakallah. Ini merupakan satu anugerah Allah Subhanahu Wataala, yang mana Allah Subhanahu Wataala hanya memilih kepada hamba-hambanya saja yang dapat duduk bersama para malaikat yang dinaungi sayap oleh para malaikat, sehingga kan kita dapat duduk dalam majlis yang begitu mulia pada malam ini. Fakir ilallah, saya sendiri rasanya tidak layak untuk bercakap di hadapan Kiai Haji Aminullah Bakir Habizullah Ta'ala, kerana itulah adab untuk kita dalam menyampaikan sesuatu, iaitu ada rasa takzim, ada rasa hormat kepada tetamu kita yang mulia. Tetapi disebabkan atas jemputan daripada pihak surau, maka dengan itulah saya hanya menjalankan amanah sebagaimana yang disebutkan oleh Tuan Moderator tadi, itu tazkirah ringkas. Maka kita ringkaskan insyaAllah ta'ala. Bermulanya daripada kita pengajian kitab kita ini secara ringkasnya babu solat daripada kitab Fathul Mu'in Syekh Zainuddin, kemudian beralih pula kepada kitab Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, kitab ringkasan daripada Ihya Ulumuddin. Maka gabungan kedua-duanya itu iaitu ilmu fiqh dan juga ilmu tasawuf, fikih dan tasawuf. Sebagaimana dikatakan, man arafa nafsahu arafa rabbah, barang siapa yang mengenal dirinya, dia mengenal Allah. Kenal kita siapa kita, kenal kita siapa pencipta kita, kenal siapa yang memberi segala kenikmatan kehidupan kepada kita.
Maka dengan itulah yang mula-mula sekali yang perlu untuk kita belajar ialah mengenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Kenal Allah terlebih dahulu, sifat Allah, zat Allah. Kerana ini membabitkan kepada akidah. Akidah inilah yang akan ditanya di dalam alam barzah besok, marabuka, untuk kita mengenal Allah. Jangan sampai kita menyembunyikan Allah daripada sesuatu. Jangan sampai kita menjadi orang yang tashbih dan tahsim kepada fahaman-fahaman yang batil yang banyak sekarang ini berlegar. Ini yang perlu kita jaga. Kemudiannya kita masuk pula kepada ilmu fiqh. Sebagaimana yang kita mengaji tadi itu, kita belajar daripada kitab fiqh, iaitu Fathul Mu'in, ataupun kitab-kitab yang lainnya, Munyatul Musalli, dan berbagai-bagai lagi kitab yang membicarakan perkara awala muhasabu abdu yawm al-qiyamati solat. Perkara pertama sekali akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah dia solat. Seandainya baik solat yang dilakukannya, maka akan baiklah juga seluruh amal-amalnya. Maka bagaimana? Apakah cukup dengan solat? Inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu mencegah perbuatan keji dan munkar. Yang menjadi permasalahan sekarang ini, ramai yang solat tetapi masih lagi melakukan perkara yang munkar. Kenapa? Mereka masih lagi terbabit dengan nombor ekornya. Kalau di sana, wallahu a'lam, 3 ekor mungkin. Di sini, ataupun masih lagi terbabit dengan riba. Masih lagi terbabit dengan perkara-perkara yang munkar, yang kecil. Satu permasalahannya, solu kama ra'aitumuni usolli bersolatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku bersolat. Ini hadis yang sahih daripada Sahih Bukhari. Baginda Nabi SAW mengatakan, solu kama ra'aitumuni usolli, bersolatlah kalian sebagaimana kamu melihat aku bersolat. Ini yang tidak kita perhatikan. Kerana baginda Nabi SAW la takhiran minal ma'rufi syai'a, janganlah kalian meremehkan kebaikan sekecil apapun. Hadis yang disebut oleh Nabi SAW, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani qadimai fil jannah. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, dia mencintaiku, dan barang siapa yang mencintaiku, dia berada bersamaku di dalam syurga. Jadi macam mana? Apakah kita mempelajari sebenar-benarnya bab solat atau sekadar solat? Sehingga kan baginda Nabi SAW mengatakan solat terberat bagi orang munafik itu ialah meninggalkan solat subuh dan solat isyak berjemaah. Masya Allah, tabarakallah, penuh di padang-padang. Ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana, zahara dinul mu'ayyan bi zuhurin Nabi Ahmad. Tukar lagu lagi, salatun bi salami mubin linul taqin ta'in ya gharami. Tukar lagu lagi yang berbagai-bagai kasidah, berbagai-bagai kasidah yang dilantunkan oleh para masyayikh kita yang dihadiri ribuan umat Islam, tetapi keesokan harinya as-salatu khairum minan naum. Yang semalam yang yahananya, yang semalam memuji Rasulullahnya, yang semalam seronok dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini memperolok-olokkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak mahu umat sebegini. Sebagaimana kalau kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, benar-benar kita pegang apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi dalam perbuatan kita. Jadi tadi itu masih lagi sempat. Ini airnya air kosong. Kalau disebut air mineral, kalau diminum tetap dirasakan air kosong, air mineral, dia tidak akan berubah warna, rasa, tak menjadi teh, kopi, Coca-Cola.
Begitu juga kalau kita minum dengan tangan yang kiri. Tadi itu masih lagi yang ramai minum tangan kiri. Baginda Nabi SAW bersabda, sesungguhnya syaitan makan dan minum dengan tangan kiri. Sedangkan sunnahnya Nabi SAW minum dengan tangan kanan. Sunnah siapa yang kita ikut? Ini yang perlu kita perhatikan. Ini yang perlu kita didik dalam masyarakat kita, agar kita dapat menggembirakan baginda Nabi SAW. Sedangkan ibadat solat yang kita lakukan itu datangnya daripada Rasulullah SAW. Al-Quran yang kita baca itu datangnya daripada Rasulullah SAW. Ilmu, hadis, segala-galanya datang daripada Nabi SAW. Kenapa sampai kita melupakan apa yang dibawa oleh Nabi SAW? Baginda Nabi SAW sendiri memberi jaminan, man ahya sunnati anda fasada ummati falahu ajrun syahid. Dalam satu riwayat lagi, falahu ajrun mi'atun syahid, barang siapa yang menghidupkan suatu sunnah, ketika rosaknya umat aku, dia akan mati seumpama matinya 100 orang syahid, tanpa perlu kita berperang kepada sabilillah. Ini, maka dengan itulah kita nakkan suatu perubahan dalam diri kita. Bagaimana untuk kita kenal Allah, yang akhirnya kita kenal dulu Rasulullah, baru kita kenal kepada Allah, yang membawa kita kepada babu pintunya Allah. Ini perlu ada dalam sikap kita. Sehingga kan pada hari ini berapa ramai yang tidak lagi yakin apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Baginda Nabi SAW bersabda, selesai daripada engkau menunaikan solat subuh dan maghrib, maka selepas engkau beristighfar 3 kali, hendaklah engkau mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir, sebanyak 10 kali. Apakah ilmu yang kita tuntut tu kita amal? Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan, amal tanpa ilmu maka tertolak, ilmu tanpa amal itu orang gila. Kita menuntut ilmu, kita belajar ilmu, tetapi kita tinggalkan amal tersebut, tidak sadari amal dan ilmu kita. Maka dengan itulah orang yang diberi ilmu oleh Allah SWT, ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin, barang siapa yang diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberi kepada dia kefaqihan, kefahaman urusan agama. Bukan jawatan, bukan kekayaan, bukan kecantikan, tetapi adalah memahami urusan agama itu, dengan untuk kita mengambil agama itu, ilmu tersebut, dan kita mengamalkannya sebagaimana Sunan Ad-Darimi mengatakan, fa innama alimi man amila bima alima, sesungguhnya orang alim itu adalah orang yang beramal dengan apa yang dia ketahui. Itu sebab tadi itu dalam kitab Ihya Ulumuddin disebut oleh Imam Az-Zahabi tadi itu, asyaddun nas azaba yawma qiyamati alimun lam yanfa'u ilmu, seberat-berat seksaan di akhirat besok ialah orang alim yang tidak memanfaatkan ilmu. Ini berapa ramai orang alim yang menjadi imam. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 3 kali Al-Fatihah, doa-doa. Mana wirid-wirid yang warid daripada hadis Nabi SAW? Baginda Nabi SAW mengajar kita mengucapkan Allahumma anta salam wa minka salam. Baginda Nabi SAW menyebut, barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap kali selepas daripada solat fardu, maka tidak ada sesuatu pun yang mencegah dia masuk ke dalam syurga kecuali mati. Kita tinggalkan. Baginda Nabi SAW memberi jaminan kepada kita, barang siapa yang membaca Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar 33 kali. Setiap satu ditutupi dengan la ilaha illallah wa lahu la syarikalah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir, menjadi 100, maka terampun dosanya sebanyak buih di lautan. Kita tinggalkan kerana urusan dunia. Maka dengan itulah kita tak nak
yang kita lantunkan Allahu Akbar, datang malaikat kazabta, pendusta engkau, dunia akbar, dunia engkau lebih besar, dunia engkau lebih besar, sehingga kan engkau tidak mempedulikan yang engkau lantunkan itu Allah maha besar, Allah yang engkau puji itu sebenarnya yang tidak sampai dalam benak hati engkau. Alhamdulillah, problem sebegini sesuatu yang baik, hubungan mahabbah yang ada di antara dua benua, antara Malaysia dan juga Indonesia. Kita semua serumpun, kita semua sama, kerana Allah Subhanahu wa taala tidak melihat kepada zahir seseorang itu, baik dengan kekayaannya, jawatannya, duitnya yang banyak, walaupun dia dikatakan orang asing, orang pendatang asing yang tidak ada pasportnya, yang datang ke negara ini, walaupun dengan pakaiannya yang tak terurus disebabkan dia tidak mempunyai kemampuan yang menunjang, maka Allah Subhanahu wa taala akan melihat ketika waktu malamnya, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Allah lebih mengasihi dia daripada orang yang kaya tadi itu dengan jawatannya, pangkatnya, kedudukannya, tetapi mengorok tidur. Itu tidak dipandang oleh Allah. Tiga kebinasaan umat akhir zaman juga telah berlaku umat-umat yang terdahulu. Yang pertamanya banyak berbicara, banyak bercakap kepada perkara-perkara yang tidak perlu. Keduanya terlalu banyak makan sehingga tersisa-sisa, terbuang-buang. Allahu Rabbi, bagaimana untuk kita menghadapan Allah? Baru saja Ramadan berakhir, datangnya Syawal, berapa banyak makanan yang kita buang setiap hari. Kemudiannya terlalu banyak tidur. Kalau kita lihat, apakah kita itu benar-benar mencintai Allah dan Rasulnya sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat? Sayyidina Ayyub, Abu Ayyub Al-Ansari, ini sahabat Nabi SAW, pernah menghidangkan Nabi SAW makan bawang putih. Akhirnya Nabi SAW tidak memakannya, kerana baginda Nabi SAW mengatakan, aku tidak mahu mulut aku itu berbau ketika aku berbicara dengan Jibril alaihi salam. Kerana sentiasa Nabi SAW berbicara dengan Jibril alaihi salam. Maka dengan itulah Abu Ayyub Al-Ansari meninggalkan makan bawang putih sedangkan dia tidak berbicara dengan Jibril alaihi salam. Begitu juga dengan Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala, yang tidak makan buah labu, tetapi dilihatnya baginda Nabi SAW suka sangat makan buah labu. Akhirnya Sayyidina Anas pun menjadi suka kepada makan buah labu, hanya mengikut apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, rendah orangnya, ketika baginda Nabi SAW melalui satu pohon, satu dahan yang rendah, disebabkan Nabi SAW agak tinggi, Nabi SAW ingin melewati bawah pohon tersebut. Akhirnya Nabi SAW terpaksa tunduk. Melihatkan keadaan itu, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud tak perlu tunduk, dia boleh terus lalu. Tetapi tetap juga dia tunduk kerana meniru perbuatan Nabi SAW. Sampai begitu sekali sahabat meniru sahabat apa yang dibawa oleh Nabi SAW, apa yang kita tiru kepada Nabi SAW. Sedangkan tentang perempuan yang dipakai Allah, kalau dengan amalan kita, siapa yang kita akan cari besok di padang mahsyar kalau bukan Nabi SAW? Siapa yang kita mengharapkan meneguk sedikit, seteguk telaga pasar bukan kepada Nabi SAW? Siapa yang akan menunggu kita di titian sirat kalau bukan Nabi SAW? Bagaimana untuk kita masuk syurga bi ghairi hisab tanpa syafaat daripada Rasulullah SAW? Ini yang saya katakan, kenapa umat akhir zaman merupakan baginda Nabi SAW.
Baginda Nabi SAW mengajar kita berbagai perkara dengan basmalahnya, makan dengan tangan kanannya, masuk tandas dengan berdoanya, masuk dengan kaki kirinya, keluar kaki kanannya, masuk masjid kaki kanan, keluar dengan kaki kirinya, memakai pakaian Allah min azalka fari wala wa min syari ma wala, bermula daripada tangan yang kanan dimasukkan, ya Allah ya Tuhanku, datangkan kebaikan pada pakaian yang aku pakai ini, jangan ada kejahatan yang duduk pada pakaian ini. Dan apabila menanggalkan pakaiannya, sama ada bajunya, seluarnya, kasutnya, sepatunya, apa saja, sandalnya, maka dibuka yang sebelah kiri terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah kita mengamalkan yang ringan ini? Apakah kita mengamalkan yang ringan ini? Kalau solatnya, insya Allah, ini semua orang solat. Memang, kalau dalam hukum fikihnya, orang yang mengingkari kewajiban solat itu dan dia tidak melakukan solatnya, diberi ruang untuk dia bertaubat selama 3 hari. Kalau tidak bertaubat, maka dipenggal kepalanya, tidak dimandikan jenazahnya, dibiarkan begitu saja, tidak dikubur, maka diberi makan pada anjing. Berbeza kalau orang itu tidak mengingkarinya, dia tidak mahu solat, diberi tempoh 3 hari untuk dia bertaubat. Sehingga kan ada yang mengatakan ditusuk besi yang panas pada tubuh badannya sehingga dia melaksanakan solat. Kalau dia masih lagi enggan, maka dipenggal kepalanya, dimandikan, dikebumikan, seumpama orang Islam. Itu orang yang tidak mengingkari kewajiban tetapi tidak melakukan. Tapi bagaimana bagi orang yang malas melakukan solatnya dengan yang dikatakan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, celakalah orang yang solat. Ini bukan orang tak solat. Kalau orang tak solat, 1000 kali celaka. Ini yang solat. Yang zuhurnya 1.20, dia sembahyang pukul 3.30 kerana sibuk dengan rumah-rumah terbuka Idul Fitrinya, masih belum lagi habis. Sibuk dengan masih lagi ghaflah dan nisyan, lengah dan lalai. Masih lagi meninggalkan keperluannya itu, bertetapan janjinya dengan Allah. Kita mengikat janji dengan Allah ketika di alam ruh, alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhan engkau? Kita semua menjawab bala syahidina. Tetapi apabila kita dilahirkan ke alam syahadah, kita melupakan perjanjian kita di hadapan Allah. Kita telah melupakan perjanjian kita di hadapan Allah sehingga kan kita berjalan di bumi Allah terasa tidak merasa bersalah di hadapan Allah. Ingat, inilah yang Allah seringkali peringatkan di dalam Al-Quran, terlalu banyak agar kita itu berhati-hati hidup di atas muka bumi ini, agar kita itu tidak tenang. Sikap orang beriman, sifat orang beriman senantiasa risau, tidak tenang. Apakah aku selamat di alam barzakh nanti? Apakah aku akan selamat meniti titian sirat? Apakah aku akan mendapat syurganya Allah? Apakah amal ibadat aku itu diterima oleh Allah? Ini sifat orang beriman. Tetapi sifat orang yang tidak beriman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia cabut dah. Balik dia. Tak pernah beristighfar kepada Allah, yang sedangkan di dalam solat itu banyak ghaflah dan nisyan, banyak yang bermain di kepalanya. Tidak pernah mohon ampun kepada Allah, hatta untuk menadah tangan sekalipun untuk berdoa kepada Allah. Ini yang perlu ada, kerana ini yang ditinggalkan oleh umat terdahulu dan juga umat kini. Tak cukup dengan kita qasidah. Qasidah, ya alhamdulillah, boleh kita berqasidah. Tetapi biar betul untuk kita menterjemahkan apa yang kita ucapkan itu di hadapan baginda Nabi SAW. Kalau 12 Rabiul awalnya, masya Allah, tabarakallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Itu
Habib Syekh dia. InsyaAllah 13 hari bulan 8 dia datang. Jadi semua orang boleh. Bukan kata orang awam saja. Artis-artis, seniman, penyanyi, penyanyi rock, penyanyi dangdut, 12 hari bulan awal mereka juga nak ambil bahagian menghadapkan persembahan yang terbaik sempena zikra Maulidur Rasul yang dulunya pakainya separuh bogel. Tetapi 12 Rabiul Awal, kiai, 12 Rabiul Awal, senimannya, seniwatinya, penyanyi-penyanyinya, binatang-binatang filemnya, itu bukan bintang filem, binatang filem. Yang disebut bintang ialah para ulama. Maka dengan itulah waktu 12 Rabiul Awal artis-artisnya pakai seumpama Rabiatul Adawiyah. Allah. Ini yang dipakai 12 ribu awal. Ya Taiba, ya Taiba, ya Dawal Ayana, Syabanalik, Walhawa Nadana, Walhawa Nadana, Walhawa Nadana. Selepas satu minggu konsertnya di Genting Highland, konsertnya di Kuala Lumpur, bogel semula. Ini memperolok-olokkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita tak nak. Jadi kita pun begitu juga. Jangan sampainya malam ini majlisnya sampai lewat malam, besok masih lagi ngorok ketika as-salatu khairum minan naum. Kita tak hadir berjemaah. Kita tidak mempedulikan azan. Masya Allah, tabarakallah, terakhir daripada saya. Kerana tadi itu dikatakan ringkas saja, jadi saya tak nak ambil waktu yang begitu panjang. Kerana saya hanyalah meraihkan, kerana majlis ini adalah lebih afdalnya, lebih awliahnya kepada Kiai Haji Abdullah Baqir Hafizullah Ta'ala yang tetamu kita daripada seberang. Yang lebih baik lagi kalau saya esok boleh datang lagi, lusa boleh datang lagi, hari-hari pun boleh datang lagi, insyaAllah. Tetapi yang terakhir ketika dilantunkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu kuat tu, nyaring Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada tiga ekor binatang sedang meregut rumput, kambing, lembu, kerbau. Bahampiran surau Nurul Hidayah, ada padang kan tepi itu. Tengah meregut rumput disebabkan suara daripada muazin tadi itu terlampau nyaring. Hayya lussalah. Akhirnya dia tak senang makan, angkat kepala, rasa tercekik kerana terlalu kuat bunyi lantunan azan tadi. Kambing tanya kepada lembu, "Bu, itu yang bunyi suara kuat tu panggil kau ke bu?" Lembu kata, "Bukan, aku bukannya mukallaf. Aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala seadanya aku. Mungkin yang panggil itu panggil engkau, Bing. Aku lebih kecil tubuh badan aku," kata kambing. "Mana mungkin aku?" Akhirnya mereka yang berdua ekor tadi itu tanya kepada kerbau, "Bau, ada apa bang?" kata kerbau. "Itu yang kuat bunyi itu hayal dan pada." "Kuat, kita nak makan pun tak senang, panggil engkau kah?" Kerbau kata, "Bukan aku. Kalau kalian yang dua ekor ini pun bukan, aku juga bukan. Jadi kalau begitu siapa yang dipanggil?" Akhirnya tiga-tiga ekor tadi memandang, terlihat ada dua tiga orang saja manusia yang berjalan menuju ke arah lantunan azan tadi itu. "Kenapa tak ramai?" kata lembu. Kambing kata, "Yalah, tak ramailah yang pergi. Lihat di kedai kopi, lihat di flat sana tu, masih lagi ramai yang tak pergi." Kata lembu, "Tu ramai tak pergi, agaknya mereka tu macam kita juga." Kambing kata, "Betul-betul macam kita juga." Itulah kita ini
wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Tujuan maslahat Allah cipta kita hanya untuk menyembah kepada-Nya. Itu saja. Dan kita akan kembali kepada Allah baik siapa saja. Kita merasa sedih semalam Tuan Guru mulia kami Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Saleh Musa rahimahullah ta'ala, salah seorang ulama yang besar di negeri Kedah, telah menghembuskan nafasnya. Baru kemarin kita menerima daripada Bumi Aceh, salah seorang ulama juga telah dijemput oleh Allah. Pada bulan satu Ramadan dahulu, salah seorang ulama Profesor Dr. Aziz Hanafi, guru kami juga, satu persatu Allah matikan ilmu dengan mematikan ulama. Kalau ulama yang ada pada hari ini tidak kita muliakan, kita tidak ambil ilmu daripada mereka. Sebagaimana Nabi SAW mengatakan, seorang lelaki itu akan tenggelam di padang mahsyar sampai ke cuping telinga. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimanakah kami untuk menyelamatkan diri daripada bahaya tersebut, ya Rasulullah? Hanyalah kalian sentiasa duduk bersama para ulama. Hadir majlis ilmu, datang mendengar. Fazakir inni ta'fidha zikra saya zakar mayyahya. Kerana peringatan itu hanya diambil oleh orang yang benar-benar takut kepada Allah. Itu majlis ilmu. Agar kita itu sentiasa diperingatkan. Kerana sifat an-nisyan ada pada manusia, sering lupa. Maka kita itu perlu diperingatkan, perlu diperbetulkan, baik dalam ibadatnya, baik dalam solatnya, puasanya, hajinya dan sebagainya. Masya Allah, tabarakallah, baik Allah, malam baik. 42 hari, 44 hari yang pergi ke Mekahnya tak pernah tinggal berjemaahnya. Tetapi apabila balik ke tanah air, tidak tinggal lagi, tidak datang berjemaah, semayang seorang-seorang di rumah. Itu orang yang menyembah Mekah dan Madinah. Bulan Ramadannya, as-salatut tarawih, penuh sampai ke belakang. Selepas daripada Ramadannya, kosong semua. Itu orang, orang yang menyembah Allah, itu yang menyembah Ramadan. Ini yang tak mau pada umat akhir zaman. Ini bukan perkara biasa, perkara yang luar biasa. Mana mungkin untuk kita mendapatkan restu dan redanya Allah apabila kita sampai tahap akhir hayat kita. Ingat, sebagaimana seorang itu apabila dalam sakaratul maut, kalau dia orang yang soleh, maka didatangi malaikatul rahmah sejauh saujana mata memandang. Maka berdirilah Israel, malaikat maut di kepalanya, menunggu perintah daripada Allah. Bagi orang yang soleh, turut hadir juga Sayyidina Jibril alaihi salam. Maka ketika itu ditarik roh kita, bermula daripada kaki, tangan, berhenti pada setiap sendi. Tarik di kaki, berhenti di lutut, sampai di perut. Tarik di tangan, berhenti di siku. Akhirnya roh itu terhimpun di halqum ini. Datanglah perintah Allah, cabutlah nyawa hamba-Ku ini. Dicabut dengan penuh kasih sayang. Walau dengan kasih sayang terasa seumpama dibilah dengan 700 kali pedang, sungguh sakit. Hatta mereka yang telah terkubur selepas yaumul mahsyar, yaumul qiyamah, bangkit untuk menuju pada mahsyar, masih lagi terasa kesakitan sakaratul maut tersebut. Itu bagi orang yang soleh. Bagaimana bagi orang yang tidak soleh, berjemaahnya tidak mahu, hadir majlis ilmunya dia tidak peduli. Ketika itu datang malaikatul azab sejauh mata memandang, yang hanya disentap saja roh itu dan keluar pada mata, keluar pada telinga, keluar pada hidungnya. Masya Allah, tabarakallah. Kita tidak akan merasanya selagi kita tidak bertemu dengan sakaratul maut. Sehinggalah kita masuk ke alam barzah, sebagaimana disebut dalam kitab Dafatul Akbar. Sebelum datangnya muka dan nakir, datang malaikat guman bertanya, wahai mayat, tuliskan setiap perkara, setiap perbuatan engkau ketika engkau duduk di atas muka bumi. Kita tak berani menulis. Kita mengatakan, aku tidak mempunyai pen, aku tidak mempunyai
kertas untuk menulis dan juga aku tidak mengidapkan. Gunakan jari engkau sebagai pen, ilir engkau sebagai dawan, kain kapan engkau sebagai kertasnya. Maka kita menulis amal perbuatan baik. Sampai kepada amal perbuatan buku, kita tak berani menulis. Kita mengatakan, wahai Luqman, sesungguhnya aku malu untuk menulis. Engkau malu di hadapan aku, tetapi engkau tidak pernah malu di depan Rabbul Jalil ketika engkau melakukan kemaksiatan. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Mana kita nak lari? Sebesar zarah kebaikan ditulis, sebesar zarah kejahatan juga akan ditulis. Apa yang kita nak jawab di hadapan Allah? Segala nikmat yang menunjang yang Allah bagi kepada kita, yang melebihi daripada para sahabat yang terlebih yang dahulu, yang mereka itu hidup tidak seumpama, tidak semewah kita, tidak menunjang fasiliti kehidupannya sebagaimana yang kita rasa. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Satu-satu nikmat besok kita ditanya, Allah, apakah kita mampu untuk menjawab di hadapan Allah? Tidurnya lena, tidak pernah bangun pada waktu malamnya untuk qiyam mulai. Bulan Ramadannya rajin qiyam mulai. Selepas habis Ramadannya tak ada lagi qiyam mulai. Al-Quran ditinggalkan begitu saja. Berapa ramai pada hari ini rumah-rumah yang menjadi stadium bola sepak, menjadi panggung wayang, tidak dihidupkan dengan Al-Quran. Allahu Rabbi. Ini yang perlu kita lihat. Jadi saya rasa cukup sekadar itu. Moga-moga Allah SWT menghimpunkan kita di mahsyar besok dengan bertemu dengan Sayyidina Rasulullah SAW. Moga-moga Allah SWT akan menyinarkan hati-hati mereka yang masih lagi jauh daripada mengingati Allah. Moga-moga Allah SWT juga akan mengampunkan dosa kita. Allah SWT akan memanjangkan umur Kiai Haji Aminuddin Baqir Hafizullah Ta'ala, memberi kebaikan kepada dia, mempermudahkan urusan guru kita, memberikan ilmu yang bermanfaat kepadanya, yang lebih lagi agar dia dapat menyampaikan ilmu itu kepada kita untuk membaikkan umat, begitu juga kepada seluruh keluarganya. Moga-moga Allah SWT akan memberikan kebaikan kepada kita semua yang hadir pada hari ini dan mendapatkan keampunan di sisi Allah SWT, dan Allah SWT akan memandang dengan penuh rahmat, penuh belas ihsan kepada kita agar kita itu mendapatkan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rabbana taqabbalna du'a'ana innaka tas-sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilna jannata ya abrar ya aziz ya ghaffar ya sattar ya jabbar ya rabbal alamin. Allahumma tib lana bi husnil khatimah ولا تهتم علينا يا الله بسوء الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Masuk dan tumbuh dan tinggal maka majlis dengan menjemput majlis dengan segala yang menjemput Al Fadil Ustaz Samsul Arifin untuk mengambil tempat untuk persilakan untuk mengambil tempat bagi menerajui sesi soal jawab kita pada malam. Jadi kepada
santri-santri yang ingin ada soalan disuarakan bersama-sama kita fungsi pada malam ini, ya, jangan segar dan malu untuk bertanya kepada Bapak dan Ustaz. Siapa juga soalan, siapa? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Nun sewu ya, nun sewu, katanya orang Jawa. Permisi ya. Ada semuanya para alim ya, khususnya tadi Ustaz, siapa tadi namanya, juga guru saya Kiai Haji Abdullah Bakir, dan para hadirin hadirat yang saya muliakan. Marilah langsung saja kita masuki acara berikutnya. Ngerti ya? Mohon maaf ya, takut ada yang salah tadi penyampaiannya, bahasanya. Yaitu acara soal jawab katanya. Jadi kalau di Jawa tanya jawab. Nah, di sini soal jawab katanya. Disilakan nanti juga karena masih banyak yang alim juga, nanti yang lain ikut menjawab ya. Jadi bukan hanya saya satu-satunya. Disilakan baik yang ditanyakan atau yang disoalkan tadi, yang terkait dengan yang sudah disampaikan tadi, yakni bab sholat, bab meninggalkan sholat, atau hal-hal lain yang memang perlu dipersoalkan atau ditanyakan. Disilakan. Assalamualaikum. Nama saya Nawawi. Ingin menanyakan tentang bab sholat. Sebagaimana yang diterangkan oleh kiai tadi bahwa tentang qada, ada seorang muslim sekian lamanya bertahun-tahun tidak mengerjakan sholat. Ketika dia sadar, dia ingin melakukan sholat. Itu bagaimana cara untuk mengqadai sholat? Apakah harus tertib atau bagaimana? Tolong dikatakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Syamsul Arifin. Saya Muhammad Fairuz. Ya, saya alumni Sriwijaya dan saya pernah berguru kepada antum pondok. Soalan saya bukan berkisar kepada Bismillah saya, Pak. Soalan saya, Pak, itu bukan yang pasal sholat tadi. Cuma soalan saya itu berkisar pada firqah yang ada di Indonesia, yaitu firqah Muhammadiyah. Kita sudah maklumi Muhammadiyah dengan Wahabi. Saya merujuk pada cara mereka itu, mereka orang Muhammadiyah itu tidak juga menggunakan tahlil. Maksudnya mereka itu tidak suka kepada tahlil, yang saya tidak suka. Begitu juga Wahabi. Di sini apa perbedaannya antara Wahabi dan juga Muhammadiyah? Begitu. Apakah mereka termasuk golongan yang masih di landas yang benar, ataupun landas mereka itu menyeleweng daripada ajarannya kita belajar selama ini, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah? Itu saja, Pak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada sedikit pertanyaan dengan kepada kita tadi, wa annahu yaqumu 'alaihi tatawwu'. Bagi orang yang sudah meninggalkan sholat untuk melakukan sholat tatawwu' atau sholat sunnah, bagaimanakah caranya mengatasi
orang yang meninggalkan sholat terus pada bulan puasa, dia mengikuti sholat tarawih dan sholatnya. Kedua, pertanyaan saya, manakah yang lebih afdal tentang penerangan dalam kitab tadi bahwa seseorang yang sering meninggalkan sholat itu bisa dipotong oleh keluarganya dan ada yang menerangkan tidak boleh. Mana yang lebih afdal untuk diambil? Lagi, bagaimanakah caranya yang benar bagi orang yang lupa hitungan sholat dan setelah sholat sempurna ada makmum yang memberi tahu? Dia sholat berjemaah, imamnya lupa. Setelah sholat sempurna, makmum memberi tahu tentang sholat yang kurang itu. Akurat. Imam kurang. Cuma ada yang makmum yang tidak tahu untuk menegurnya dan sehingga dia tidak memberitahu kan. Tapi setelah sholat dia beritahu. Ada lagi, minta maaf pada hadirin, memang agak banyak tapi dari kebodohan saya mau bertanya. Lagi pertanyaan saya, bagaimanakah sholatnya orang yang sedang menegakkan sholat setelah dua rakaat dia yakin bahwa niatnya itu salah. Misalnya sholat zuhur, setelah dua rakaat dia yakin bahwa saya ini tadi niat sholat asar. Lagi ada pertanyaan yang agak jorok sedikit tapi perlu juga ditanyakan. Bagaimanakah hukumnya menjidat kemaluan seorang istri? Ada lagi yang penting juga. Minta maaf. Bagaimanakah sholat Jumat bagi orang yang orang-orang perantauan di sini, contoh lah sebagai contoh orang di sini apa orang perantauan dari Indonesia duduk di kongsi dan jauh dari masjid untuk pergi ke masjid takut ketangkap polis kesakatan karena dokumen kurang sehingga dia kalau pergi sehingga dia melakukan Jumat di kongsi bersama-sama. Sekian. Ada lagi ya? Sorry. Bagaimana hukumnya jual beli secara online? Tidak boleh kita bagi uang pada saksi-saksi yang perlu pertanyaan. Ya, terima kasih. Ini banyak sekali pertanyaan, saya catat ada 9 ya. Di pertama mengenai tarikus sholat. Orang yang sudah lama meninggalkan sholat, kemudian intinya bagaimana cara bertobatnya atau kalau cara mengkotoinya. Yang kedua, perbedaan antara firqah khususnya yang di Indonesia, entah apa ada di sini juga yang Muhammadiyah ini, antara Muhammadiyah dan Wahabi katanya. Kemudian yang nomor 3, meninggalkan sholat wajib kemudian dia mau lakukan sholat sunat yang ditanyakan tadi, khususnya di bulan Ramadan itu sholat terawih disambung dengan id ya. Kemudian qada sholat bagi orang yang mati, ya ini yang lebih utama
dikodoi atau yang tidak dikodoi. Kemudian nomor 5 ada pertanyaan. Dalam sholat berjamaah imamnya lupa, artinya jumlah rakaatnya kurang, tapi kemudian selesai sholat kemudian diingatkan. Bagaimana selanjutnya atau sholatnya? Kemudian soal nomor 6 adalah di tengah-tengah sholat yakin bahwa niatnya salah atau niatnya keliru. Nomor 7 yang tadi agak jorok katanya ya, jadi masul badri bahasa Arabnya ya. Kemudian nomor 8 Jumat bagi ya bagi orang Indonesia yang syarat-syaratnya tidak lengkap kemudian mengadakan Jumat sendiri. Gampangnya kalau bahasa Arabnya mungkin bukan mustautin ya, gampangnya mungkin gitu. Kemudian jual beli online. Saya urut dari nomor 1, tolong nanti disempurnakan oleh para alim ya. Kalau kurang sempurna, kalau salah nanti dibenarkan. Pertama mengenai tarikhus sholat. Jadi memang ada di sebagian penjelasan ulama, cuman saya lupa kitabnya, tapi memang ada pernah saya temukan. Jadi cara bertobat bagi orang yang sudah lama meninggalkan sholat, bagaimana cara dia mengkodoinya. Di situ pendapat ringkasnya begini, jadi ada beberapa pendapat yang paling saya ingat itu intinya dia harus mengkodoi sholat yang diyakini ia tinggalkan. Ya maksudnya ya dihitung-hitung, misalnya umpama diingat-ingat dulunya dia meninggalkan sholat, misalnya umpama mulai diingat-ingat apa usia 15 tahun kalau pakai usia misalnya ya, atau pakai sekolah misalnya. Saya dulu mulai sekolah SMP kalau di bawah di Indonesia ya sudah ada sholat misalnya. Dulunya awalnya sholat sejak SMP karena main terus dengan teman sampai usia berapa itu sudah sholat. Maka ya itu sudah yang wajib dikodoi. Tapi berat memang nih. Itu cara terbaik itu yang pernah saya ketahui penjelasan ulama. Terus bagaimana ya sekuatnya sudah. Jadi setiap kali tiap hari akhirnya tadi itu apakah waktunya harus digunakan untuk kode terus kan gitu tadi di pengajian tadi kan ya. Jadi waktunya digunakan untuk kode terus itu. Tobatnya ya gitu ya. Berat ya. Ya jelas itu aturannya gitu ya. Mungkin ditambah berbanyak istighfar ya, karena bagaimanapun yang intinya kita itu sebenarnya di situ nantinya. Jadi syariat tetap, tetapi ditambah istighfarnya itu harus lebih banyak. Barangkali sekalipun apa tidak sampai sesuai yang dikodoi, tapi kalau sudah dimaafkan oleh Allah kan selesai kan itu ya. Tapi syariatnya ya wajib ya, namanya selama masih hidup wajib ya. Namanya punya hutang pada Allah ini ya. Fadailallah aku ayyubur katanya. Jadi hutang pada Allah itu lebih pantas, lebih berhak untuk dikodoi kan itu. Karena ada hadis seperti itu ya. Kemudian mengenai firqah Muhammadiyah dan Wahabi. Jadi kalau perbedaan-perbedaan masalah furu seperti tahlil dan terusnya itu kan masalah fikih. Jadi mau tahlil silakan ya. Yang tidak tahlil, maksudnya yang tidak mau tahlil kan tahlil yang bersama-sama itu kan. Sekalipun orang Wahabi kan tetap mau tahlil, tahlil yang asli ya. Apa baca la ilaha illallah itu kan tahlil ya. Ya kan tetap mau kan. Ya, yang tidak mau kan
bareng-bareng gini ini kan enggak mau mereka itu ya. Jadi jamiah tahlil enggak mau, tapi kalau sendiri pada waktu setelah sholat baca dulu kepada. Jadi wiridan diri sendiri kan itu kan ada. Jadi mungkin yang menjadi bedanya itu nanti dari masalah akidahnya justru. Jadi di masalah apa namanya antara Qadariyah dan Jabariyahnya di situ nanti perbedaannya. Jadi ada mirip-mirip di Jabariyahnya, Qadariyahnya mungkin di situ. Ya ini yang beda dengan kita ahli sunnahnya di sini sebenarnya. Yang membedakan yang paling penting di sini. Sehingga Ustadz Idrus itu getol merangi namanya golongannya Wahabi itu ya khususnya ya sekarang itu. Jadi itu saja mungkin perbedaannya. Khususnya yang paling penting, perbedaan yang paling penting di situ. Untuk masalah kunut itu tidak penting karena memang ulama sendiri beda. Sekalipun di madhab 4 sendiri ada yang sunatkan kunut dan yang tidak sunatkan kunut kan itu ulama saja. Tapi untuk masalah ini akidah ini yang paling penting, keyakinan itu. Kemudian sholat sunat ya yang ditanyakan tadi ya mungkin sudah dijawab seperti yang di kitab itu kan itu ya. Jadi di situ bagi orang yang masih punya hutang ya sholat wajib maka haram melakukan sholat tatawu. Tadi kan dikatakan memang waktunya mestinya dihabiskan untuk melakukan qada kan itu tadi memang sudah wajibannya. Berarti ya termasuk sholat sunat dari bagian dari tatawu baik apapun itu baik sholat tarawih ataupun sholat rutin kan namanya tatawu juga tetap ya. Jadi masuk pada penjelasan tadi itu mestinya sudah. Jadi waktunya selama masih punya hutang ya bayar hutang dulu jangan sodakoh dulu. Sodakohnya tidak wajib kan itu hutangnya yang wajib kan itu kalau mengikuti ini kan itu syariatnya gitu. Kemudian qada yang lebih utama yang mana diqadai apa yang tidak diqadai lebih baik diqadai kan barangkali yang betul-betul wajib mah yang diqadai kan tetap dapat pahala kalau yang tidak diqadai ternyata cara pengeran katanya Allah yang wajib diqadai kan tidak dapat nantinya buktinya ada yang melakukan orang alim tadi dikatakan Imam As-Suyuti ya. Nanti biar disambung ini yang lainnya. Kemudian imam kurang ya. Ini pernah terjadi pada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi suatu ketika Nabi melakukan sholat dua rakaat salam. Sholat dua kalau tidak keliru ya dua rakaat salam. Gitu. Akhirnya para sahabat kemudian bingung ini gimana ini. Kemudian ada yang sahabat yang dijuluki Tilyatin itu memberanikan diri ya bertanya. Aku sirat sholat kan itu. Nanti apakah sholatnya tadi dikosor? Dan terusnya dan terusnya. Intinya ya, intinya selama di situ jarak antara diingatkan ya antara diingatkan tadi dengan salamnya ini tidak lama maka dilanjutkan sholatnya bukan dimulai jadi melanjutkan artinya kalau tadi tiga rakaat ya tinggal nambah satu jadi selama masih tidak lama jadi waktunya tidak lama dan tidak melakukan hal-hal yang membatalkan sholat. Lebih lengkapnya bisa lihat di Fathul Mu'in itu di bab mubtilatus sholat. Termasuk ada hadis masalah kasusnya dilihatin ya. Tadi itu. Jadi intinya kalau jarak antara diingatkan dengan salamnya itu belum lama maka dilanjutkan. Ya gampangnya gitu. Dan belum melakukan hal-hal yang membatalkan sholat ya. Bahkan itu ada komunikasi itu. Maka kalau kejadian Kanjeng Nabi itu ada komunikasi kan. Jadi dilihat-lihat tanya Nabi dikosor kan. Ini kan kok bicara ini kan batal kan? Tapi kan memang ada kaitannya dengan sholat. Itu ternyata nanti di hadisnya diteruskan ya. Diteruskan bukan mengulangi tapi melanjutkan ya. Nanti bisa ya
Ya makanya ini memang masih ada perdebatan. Makanya saya katakan barusan, bahkan barusan katakan ini kan ada komunikasi, ini kan mestinya batal di luar sana. Tapi kenyataannya di hadis itu tidak dilanjutkan masih, karena ada hubungannya kan, ada hubungannya. Entah kalau mau dihubungkan, kalau dipanggil Nabi itu tidak apa-apa, itu kan boleh ada ya gitu ya. Jadi boleh menjawab panggilan Nabi dalam salat kan boleh. Ini kan juga komunikasi dengan kaji Nabi kan, lain mungkin kalau kasusnya kaji Nabi gitu. Apalagi kalau cuma diingatkan misalnya kurang satu langsung berdiri kan tidak sampai komunikasi kan gitu. Ya lebih lengkapnya dilihat di fatul itu ya di batalnya salat itu ada. Ya nanti bisa dilihat yang sudah punya kitabnya itu. Kemudian salah niat, kalau salah niat mesti batal ya. Ya batal. Jadi kalau yakin tadi niatnya keliru batal, ya, maka harus mengulangi lagi. Ya langsung berhenti, langsung diputuskan sholatnya. Kalau ketepatan jadi imam, ya imamnya saja yang batal, makmumnya tidak batal. Ya kan jamaahnya tidak batal, cuma jamaahnya yang putus ya. Anda boleh membatalkan sholat. Artinya boleh diantara makmum ada yang maju menggantikan imam, maju saja. Atau makmum pada imam yang itu, tapi ya dengan konsekuensi nanti makmumnya harus misahkan diri. Makmumnya sudah genep sholatnya, imamnya masih kurang. Itu boleh, seperti itu boleh. Jadi makmum di pertengahan sholat itu boleh. Misalnya contoh ya, ada di Batul Mu'in, ada di bab sholat jamaah, silakan dilihat nanti. Kita sholat sendiri ya, jadi mengira sudah tidak ada orang sholat, ternyata bes takbir Allahu Akbar ya, di tengah-tengah sholat kok ada orang lain datang berjamaah. Maka di, jadi makmum, niat makmum di tengah sholat itu tidak apa-apa, boleh. Sah, tetap dapat pahala jamaah. Kemudian tamattu ya, di bab nikah itu ada juga di bab di batul mukmin itu ya, jadi boleh. Jadi pertanyaan itu tadi itu yang boleh. Walau masih batriha gitu bahasanya Arabnya di batul mukmin ya. Ya gitu ya. Jadi boleh dilihat, silakan dilihat di batul mukmin itu ada ya, boleh. Ya, intinya boleh gitu saja. Iya. Boleh, silakan. Tidak ada itu di Fatul Mu'in, ada. Tidak betul ini. Jadi bab ya, yahilu tamattu, yakulat tamattu'at ya. Bahkan walau di masjid batriha gitu bahasanya Arabnya gitu ya. Intinya boleh ya. Ya, boleh. Halang semua itu tubuhnya boleh. Sekusur tubuhnya boleh. Ya, yakulat tamattu'at ya. Betul. Silakan dilihat di Fatul Mu'in bab nikah, betul ya. Ya nanti, ya. Lalu najis itu kan kalau ada kencingnya kan. Dan itu coba dilihat, gini najis itu apakah, ya itu, ya apa bahasanya ini? Bahasa sini saya nggak tahu ini. Ya? Oh iya enggak boleh. Enggak, maksudnya kalau masalah najis itu apakah termasuk pada hadul batin itu loh maksudnya. Jadi kalau itu termasuk ukurannya termasuk bagian luar tubuh, kalau jongkok itu kelihatan, anak yang tubuh ongkannya luar. Lalu itu bahasa pekih, memang ini pekihnya gitu, makanya tanyakan ini. Mohon maaf ya. Ya, jadi itu tidak najis berarti ya. Selama itu tidak ada kencingnya, tidak habis kencing ya tidak najis. Kalau sudah dicuci ya bersih, tidak najis. Karena itu termasuk zohir, masih hadud zohir. Ya, buktinya kalau duduk jongkok maka itu kelihatan. Berarti zohir tidak najis berarti. Oh ya, jadi yang lain lagi kan bahasanya ya. Ya.
Kalau sudah punya istri ngerti semua ini. Yang kasihan yang belum punya istri itu nanti. Kemudian salat Jumat bagi mungkin bukan mustahil, mungkin bahasa Arabnya gitu ya. Jadi dia pendatang tapi sudah iqomah, karena namanya iqomah itu kan batasnya yaitu sudah, bahkan niat begitu niat iqomah namanya iqomah kan, karena kalau kerja tidak mungkin satu hari kan, jadi saya besok pulang, besok pagi pulang kayak ini. Maka kalau saya tidak tahu, artinya kalau madhab Syafi'i yang saya tahu tidak boleh gitu loh kalau madhab Syafi'i, tapi lebih baik mengucapkan, melaksanakan saja. Barangkali ada madhab lain yang memperbolehkan, sepertinya ada di madhab lain yang memperbolehkan. Bahkan madhab lain itu kan tidak harus 40 kan, ada yang cukup imam dan makmum saja ya. Ada yang cukup 4 Jumat itu, salat Jumat. Maka tetap mungkin baik dilaksanakan saja bagi yang ketepatan seperti itu. Tapi kalau di madhab Syafi'i saya tidak tahu kalau ada yang berulitan. Tapi lebih baik dilakukan. Oh, aku masih. Ya. Yeah. Masjid dan bukan masjid. Masjid tempatnya itu kan tidak harus masjid sebenarnya kan. Jadi fi'al niyat itu kan di sekitar bangunan, di situ ada pemukiman maksudnya. Jadi bahasa Arabnya di fikih itu fi'al niyat itu bukan tempatnya harus di masjid, tapi di situ ada tempat orang mukim ya. Ada perumahan ya. Bahkan mungkin seperti lemah rusun itu kan pemukiman kan. Umpama melakukan sholat Jumat di situ kan tidak bukan harus di masjid ya. Iya, tidak harus di masjid. Di lapangan kan boleh sholat Jumat dan ya. Cuma tidak dapat pahalanya itikaf tapi. Ya kan itu bedanya di situ kan, di masjid dulu dapat pahala itikaf. Kalau di niat itikaf. Jual beli online ini macam-macam ya. Prakteknya kan macam-macam. Kalau pertanyaannya global ini ya repot ini, artinya ya kalau bagaimana jawabnya ini ya, kalau secara fikih itu kan mestinya antara penjual dan pembeli termasuk itu kan nanti repot di akadnya, di majelisnya kan itu kan yang repot itu kan ada apa khiyar majelis ya, ini repotnya di sini nanti ya, secara fikih umumnya khususnya madzhab Syafi'i itu ya. Ya yang jual beli online ini kira-kira majelisul akdinya di mana kan ini. Yang dikatakan antara penjual dan pembeli ini duduk bersama ini ya kan ya, ini yang termasuk masalahnya di situ. Termasuk mungkin antara penjual dan pembeli ini tidak saling mengetahui barangnya kadang. Mungkin sifat-sifatnya bisa, mungkin sifat-sifatnya ada lewat sekarang, lewat gambar, lewat penjelasan, sifat-sifatnya bisa. Sebenarnya itu ada kan di dalam bab salam, ada kan ya. Jadi entah nanti kalau prakteknya gini misalnya, jadi pesan barang ya, setelah sampai misalnya dikirim ya, sebenarnya bisa saja seperti itu caranya, dikirim kok cocok memang sesuai dengan yang diinginkan, kemudian diakad lagi, ini kan tidak masalah. Jadi yang masalah itu kan akadnya ketika di online-nya itu. Tapi ketika barang misalnya sudah diterima, oh ya ini saya cocok, kemudian jual belinya ini cuma lewat telepon misalnya ya, atau lewat SMS, lewat ya semacam-macam sekarang itu, media sekarang itu ya, di situ mungkin berarti apakah sama dengan kitabah ya. Jadi bahasa pokoknya kan pakai surat, pakai kitabah, jadi jual beli pakai kitabah itu sama dengan lisan. Di Alkitabah katanya dipakai ahadun lisana ini, sama dengan lisan sebenarnya, statusnya sama. Cuman kitabah itu bahasanya kinayah. Kalau lisan kan sore, tapi yang pakai tulisan itu bahasa pokoknya kinayah. Tapi sekarang bisa terbalik itu, yang lisan kinayah, yang sore justru tulisan sekarang itu ya. Kan itu sekarang yang terbalik justru. Jadi masih
Saya tidak mengatakan langsung boleh, langsung tidak boleh. Tapi mungkin boleh, mungkin tidak. Ketika nanti ada akad baru setelah sama-sama deal, ya tidak masalah kan. Tapi yang jelas, kalau secara fikih umpama tidak boleh itu dari unsur apa ya, bahasa Arabnya horor ya, atau mungkin spekulasi. Spekulasinya tinggi ya, ngerti ya, spekulasinya tinggi ya, penipuannya tinggi, mungkin gitu, untuk penipuan tinggi. Kadang kan sudah dikirim uang, barangnya tidak ada, kan itu kan di situ maksudnya. Oke, itu hati-hatinya di sini termasuk. Hati-hatinya oke di situ, karena ada spekulasi yang tinggi itu, maka ini termasuk mungkin kalau mau tidak boleh dimasukkan pada bayul waror ya. Bayul waror ya. Makanya saya tidak katakan langsung katakan tidak boleh, tidak berani kan, tidak semuanya gitu kan. Makanya solusinya kalau memang sudah sama-sama oke, ketika barang ada ya silakan dikirim, oh ya saya cocok, berarti akadnya di belakang. Yang biasa sekarang yang sudah berjalan kirim dulu. Nah ini gambar ini sudah diadakan di gambar ini terus kirim dulu antara itu ya. Iya, yang biasa memang seperti itu ya. Makanya tadi itu, jadi dikatakan secara oke namanya goror sebenarnya. Karena barang enggak mesti sesuai kan itu ya. Mungkin seperti itu. Jadi mengatakan saya ulangi, intinya saya tidak berani langsung mengatakan tidak boleh ya. Langsung mengatakan boleh juga enggak berani ya. Jadi, tapi secara oke gorornya di situ. Spekulasinya tinggi ya. Sudah. Cukup ya? Ya. Terima kasih. Kurang lebihnya maaf dari saya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini tadi sediakan yang kasih kepada yang berjawab agar saya waktu ini untuk laskisi jawab-jawab. Tadi tak ada dari sini yang semakin dalam Allah Taala. Dengan berakhirnya sesi soal jawab sudah tadi, maka berakhir akan jadi semangat pas rumpun menulis jangan dikasih kepada yang berjawab agar saya waktu ini untuk sesi soal jawab. Tadi tak ada dari sini yang semakin dalam Allah Taala. Dengan berakhirnya sesi soal jawab sudah tadi, maka berakhir akan jadi semangat pas rumpun.